kangpi jasemet la West Karbi Anglong border along dak Tapat along alam ke Karbi Anglong kangpi theklonglo. Halason thotsi pini apran kedam ta aphong aphong lo. Non Jirikindeng along ta apran kedam aphong aphong lo. Non ta ladak aphong aphong lo. Ladak Tapat along ta dak apran damnanglo. Lake ilitum anokbepo Oriwel Timung pu alangli non ilitum along avetanglo. Pi apotlo pule labangso longle phelang alam ke ajoine pen. Tame labangso longle phelang alam ke pen jongsi non ta raire lang mane kevangji lang ta thibom lang lapusi sungbom lang. Non lang-ik tha lapuson aror achet, lapuson kangbengsi alangtum komat aphan atehang abang, komat aphan amek lapusi arong angkangpi kepho-etlo. Tame non itum ke mane aphan lakh kep kipi hala le akejok kali. Ilitum aphong aphong kachesong, aphong aphong ladak le memorandum kipi, aphong aphong border abang protect nangji pu ilitum kasarlang kehang kasarlang kachesong aphi ta pini papleng thekthe, halabangso kepleng thekthe ajoksi pini ilitum angbong Oriwel Timung ta pini apran dam nangkok. Pini halabangso ilitum akemang ateng pen dak longle alam ke abang jokvan nangji, thirvet nangji pu ehem eri biri bithung abang thirvet nangji pu halabangso non kacharibom asorkar, Tuliram Ronghang akehai asorkar lapen Himanta Biswa Sarma asorkar alanglitum kethekthe lapen keklemkle ajoine si pini alanglitum areng hu kesonang lapen ilitum angbong Oriwel Timung ta apran damnanglo lapen non ta jongsi jokji lang mane kevangji lang arni ta apran dambom lang. Lasi Karbi atum labangso longle alam ke pen apran dampiklo, pho ta phopiklo, chetong chetong therak therak nangpiklo, ivi ta bu nangpiklo, kepho kachetong nang kephodedet chikimodedet, lasi non abangke penap angkangpi Karbi atum ning isi ladak ke party alam ta ave, pirthe thang alam ta ave, Karbi si apran kedamlo apot penap ke Karbi Anglong angkangpi ke kachiningri. Nelitum kachiningri abangke penap Karbi Anglong angkangpi abangke ingkir nangji, halaso kangkir abang labangke ilitum kachikimo, lapen alangliphan akarjong aphan ingsam-et pen kapadolongji aphan lapen milur kekai lapen anparta me labangso sorkar atum aphong aphong border abang protect lo, non labangso kithi nang ke labangke chomang pen Karbi angbong kachi-un-e apot kali, la non kithi nang lake sorkar atum kethekthe amo kevangve apot. Thangbak be isi chidu chot, thangbak be tangka panglim chot, thangbak be la kaprek prek alam ke chepado chot, halabangso ajoine si pini jasemet pet labangso apran kedam nang. Apotsi penap ke Karbi Anglong angkangpi tame pini ke atok ano Karbi aputum an ke hithi kulat, Karbi pudet kalilo, Karbi Anglong kedo hithi kulat tame alang kachingkir-et pen labangso dak arat pen chingvai-et si labang itum abangke kapangdaklo, lasi penap angkangpi Karbi Anglong arat tame kangkir abangke kangkirji aphansi kachiningrilo, lapen halabangso kangkir abangke pini kithi lot abangphu aphan, halabangso nokbepo aphan abang kapathe alangliphan man kipi lapen labangso abang ning kangsamse kacheplang lapen kachepaklang lapen anparta me longle phelang labangso give and take policy labangso border alam ke abangke tongsokot pen state government atum abangke ingsai vek nangji pu halabangso lamthe chepaklang. Lasi ang Karbi Anglong angkangpi arat atum do-an atum sitame laso alam abang anuttin tame inut a-Karbi pulote ardi pipo, inut a-Karbi pulo tangte labangke alamthe abang ajor ta dengponpo lapen anparta me ingsamjet pen Dokmoka atum Dokmoka atum lamthe chepaklangpo, Diphu atum Diphu lamthe pacheklangpo, Phelangpi atum Phelangpi lamthe chepaklangpo, Dongka atum Dongka lamthe chepaklangpo. Komat atum si keja, komat atum si kapaphrang, hala leko Karbi atum paphranglote hala abangsi kenangpo. Lasi anuttin a-Karbi atum ta labang ke nanglitum abang cherok tok pen dopo lapen arjappo lapen penap abangke kachikimo ningduk arni abang penap chepaklangpo pu hala abangsi ning theklo. Alam ya lapu mo pen pu sar kethan alam sonlo, hala agreement alam pen aphuthak si kengke kose alangtum abang vangdetlo mati di. Amatsi itum abang rat pen damlo, kedam ta netum ong-e kecheng kuge netum ta choklem chodam sai di lapen lason aphan le kachisi kali mati. Te hala aphan isi itum dak pen keraidun abangke jongsi dui ahoi ting da tiklang pulo tangte sok kepacherot long nangdelang pusi itum abangke resolution kelodun lo. Dak pen abangke. DC atum aphan hadi pidunlo. Amatsi abangsi laso pen pupu pen nangsaipo. Jat le abang nangklemthe ta law and order atum si nangtum aphan isi alo nangpithupo pu lahe. Amatsi atumi dau abangke vang-o, latum sok nangcherot. Mane netum group along isi Tapat netum rong committee pu group do, WhatsApp group along si neli ta thekdunlo. Pini ke hapu Meghalaya law and order pen lapu itum Karbi Anglong law and order atum si chomang atum asok nangrotji tangho. Apot public atum lang-un tha pu information do pu lahe. Anta hadak ke public atum ta nangdunji pu abangke pulo hadak abang information ave. Amatsi itum abang to just seta dun na. Itum kachingki kachethan ateng kalidet apot. Law and order atum nangklem seta, itum law and order atum aphan seta pini ke chesong nangpo. Amat itum aphan nangpu ateng le, ke mana ledetlo ke, ya le khangdun nang latum aphan seta. Alam le ba, arjudun nang kopi apotlo, arjudun nang. Hadak le roklo, o abangke suri amonit lo. Ke itum ke pu ke bang ko thomkep na lang. Kedam. Amatsi first ke bang la Black Panther atum he, la commando atum si do mati di. Atum bang hadak dolo, amat latum bang athak pu nangkhanglo. Ap ta avedetlo. Kecheng ke. Seta me chingki sena, ya sena. Pu alangtum bang nangpu bomlo, pu bang sok parot bomlo. Anke lapuson lo sok parot ta, cuma ala public atum aphan bang sok parotlo mati di. Public atum aphrang bang ke Meghalaya police atum dolo. Meghalaya police atum aphrang bang ke itum a police dolo. Anke itum a police bang itum public aphan control lo. Ayat he. Anke hala public atum hapu inghan amu ke-ap ta. La Meghalaya police atum protect dun la. La shield pen he. Lason lo. Amatsi aphi an abang ke arling itum ta arling nang-ong chetchet lo. Anke rong isi aphi an ne rong isi pinso arlo. Chelangpetlo mati di. Anke adap bai sirkep pen atum tear gas nang-ap piklo netum hin. Anta itum a pu Assam a law and order, oh, bang ke nang-ap piklo. Ta la itum a law and order atum bang, bang netum aphi bang chesai rup lo aphi ne. Atok duklip lo. La tear gas aphan latum avoid lo. Netum aphan si aphrang nangbikoklo. Ke netum ke public atum tear gas lason son son jip ta chinine mati. Chethong dutlo. Amatsi. Anke amek kru atum kru lo pepe ne prajam prasai lo. Ta aphi an abang ke pulo halatum aphan ta langching murdam lo yat lo. Ako chengthuli lo laso kachi-ap thu abang he. Bang ta pharni lo. Alam abang ke sok erot ajahak, nangkachi-ap ajahak bang. Nangchesik pemisi vang mati. Anke nang-ap ta areng eso atum dopiklo, nang-ap ahormu ta neli nanghum do yo lason aphan ni. Rot abeng lo. Rot lo lagi. Lagi bang. Lason side pen nang-ap bang. Bang chesik pakal te. Chesik pakal pen si bang la machine pen rot pame pame beng pame pame si bang bang. Hala pu hin nang-ap amat longlok ahormu lo hala bang ya. Amatsi, oh, areng eso atum dopiklo lason pen. Amat aphi an abang ke lason lo. Public atum bang pu vang lo tear gas nang-ap apotsi di. Amat itum law and order atum bang thangta vidundedetlo. Amatsi aphi ke sarpimar atum bang aning chihak lo law and order atum aphan ladak un an ningjelo, Hindi thek atum Hindi pen ningjelo, Assamese thek atum Assamese pen ningjelo. Ajahak atum bang ke alam thekdunde atum Karbi pen kenelo, amatsi latum la osi atum haihui ta do mati, latum kedam aling hungdun toilo latum, si adak si methang amonit aphan si adak si isi protest ason klem nanglang. Ingje ala sarpimar atum he. Atum adak protest lo ansi karju un-e ongsi pu hin pen tear gas lodun lo anke. Anke halatum ta public prat lo. Anke labangso public prat det pen hadak itum a camp adim si, itum Assam a police atum a camp adim si, latum dodam hup lo anke. Pari an itum bang pulo, itum a police atum aphan lo he pu. Latum aphan dak padori, athema ladak ke itum adim. Nangtum ta kedo adim lo, pusi dak ke padori padamji pute rong padam no. Kala he, dak ke police ta pado nangne, Meghalaya police ke, pen public ta pado nangne pulo he. Amatsi itum aphan nangpulo, oh, 10 minutes nanghong tha, itum chingkipo, parke padampo. Pu ya he. Hala pu magistrate atum aphan itum chingkipo pachiponpo pu. 10 minutes nanghong atlo. Itum public atum si control lo, itum haihui control dunlo he. Amatsi 10 minutes pardet ta, oh, non 5 minutes pulo. 5 minutes nanghonglo. Vunedetlo, aphi an ke 5 minutes ta latum chiponpedetlo. Amatsi public atum bang ke menmen tedakdaklo bang la law and order atum pu aphrang nangarjap pat hedi. Tedakdaklo amatsi plunglo latum ha. Hadak camp along dopak atum aphan hedi. Mut katdunlo amatsi halatum ta angton katlo. Anke hala non su red sandalwood tu adim, penang ana chiri adang ke kang-ingthai mati di. Ingthai. Tame hapu anatthu abang ya la German ingram o amatsi hala along ta lutdun thurthur lo, lam abang ya latum aphan hap parai. Ka border an thon nangkokji aphansi la kabor-i, kabor-i lo. Ma laso adim abang la mo pen dak neli loklo neli ya. La apran dun dam ijo abang ke lason lo hala pharni nelitum kedam. Athak hala longjon iphar do, mat ko aber iphar do. Monit kedam. Amatsi hala athak atum abang, aber atum aphan nanghangdunlo. Hapu, pu parai anat abang ke itum tapat asor hem lo mati. Ha parai anat abang hem ke kei hurlo pu nanghangdunlo, amat ajahak atum abang ke lapu ahin vang-rap. Vang-etlo. Mala neli lok abang ke anuvet si hadak dokoklo. Pu ta nangdunde athak ta charlidun un-edetlo. Amat laso adim abang, bang abang ke nangchinidun, nangchinidetlo, ma nangchiroi paklo. Mala lok aphan abang nanghumloklo. Pen hala neli lok akorte asopo aphan matlo, laphan ta Lason aphu adim Lastamvel Timung, laso ta noke pen pine, noke pen ne pine nangrotdun phukphuk detlo la. Pen la lok aphan abang ke la nelitum amonit atum ta tebok terai si dodunlo ini ke. Seta me cherapdun thekthedetlo. La alam abang ke ingrampik mati chetheklong, arki ke arjudun longdetlo seta kiredun lapu la benan ke bang thu tekang thailo. Kelong dam apor an. Kopilo kethu konat lo kero ke? Kero lason atum, lason atum pat ladak an. Akeng arkong. Pen la akeng munpo ari pian sakok lo pen akeng arkong lo. Pen la dak amo anung ta thupin lo. Pen la amek ta, amek ta chut phat son do. Pen aphu abang ke la chek ating ri pen aphu pin pin lo rop dak dak pen. Aphu, aphu si theng lo di. Aphu si theng ma prang bon. La, lapu parai kedo atum pen kethekdun long ateng pute la kachesong aphan mathai mathalo ma la. Bang. Un-edet le he, nuvet mana bang. Masi la aphi pen bang aphu nangtheng ko tanglo masi. Hang ta un-elo mati ke aphi bang nang ning hang dok thenglo, thulo. Laphan bidi kangkok aru ilom ridam lang pu latum hai, latum group hai la, laphan kapachit na. Ridam lang, anlong damde si ako nangchirui thu si laphan ave nangrui lang, nangthu thu, lapu an. Bang. Asita, neli pudamji bang, nelitum rat atum nangkachini abang ke atum ke totally la ke law and order atum asilat. Silat. Latum hala pu abi, abi pusi pudam. Koson kali ko, kali kosonsi latum aphan karchak den lasi ma, humimi lo mati, hotum bang. Law and order a-failure mane alam abang ke a-failure kalang lo he. Tame law and order a-failure, people a-failure do nangkok pulote athe la state atum pensi longle abang pu kepi aphan si bang rilo mati. So pusi alangtum abang ta ko-ansi kaparsik nangji ma, ko-ansi kapatan nangji ma, bang kapatan rilo athe atha dak atha, athak pen bang. Halaso toi abang ada lo mati. Ase mo pen ta pu atum nangthan, achitim along alam hadi. La itum lapu achesong, itum police atum aphan lapu koson lo sar, lapu ahu kachingki bom ahut ke, neli lapen dak nelitum neli luthan do nelitum assistant headmaster do, pen nelitum rong asar banghini do, nelitum bangphli aphan ke ladak nung kedo SI hadi nangpondetlo hapu Meghalaya nangpondetlo, Meghalaya police atum kedo anat he. Hadak nangpondetlo, nangpachingkilo, nelitum aphan chingki thayat tha pu nung rong phar si dak do mati Karbi mati. Nangtum chingkidun thayat seta pu nangpondetlo, nelitum bangphli dunlo. Chomang lum ludun choklo he. Bang police atum ke nang protect ponlo, pusi dundunlo. An hadak chingkilo. Anke itum a-OC abang nelitum aphan nangpulo. Pilo nangtum kevang nanglang ke. Itum angsong atum dolo mati, itum chingkipo chethanpo mati. Alam lo he. Mane itum abang ke lahai process alam chethandunlo he, lapu pe pute itum ke kroikre pu alam thandunlo ma. Jan pini abang ke bang sok ta kesek lo. Sok ta cherot na nangtum public aphan chepon-un lake nangtum aphuthak lo. Anon ma public atum aphan chepon-un pu alam si nangpulo he. Si itum ke pudunlo nang netum jongsi public aphan pon nangji pute nangtum dam bap kang nangji kali pute netum ke pon-un-e pulo. Itum aphan nangtoilo aphi ke ma hala lapangap achomang gaonbura lo he. Diamond ta hanglo dak si. Ke netum aphan lam nangkabojai ahut abang ke diamond ta dolo. Tame diamond aphan lam kabojai ahut abang ke netum dodun longle. Rong asar ta dodun longle, non rong asar lak dodun. Latum nangthanji. La diamond aphan latum, itum a law and order atum OC hadi hapu agaonbura aphan lam kethan abang itum amonit dodun longle. Oh, dodun longle, nelitum dodun longle. Karbi atum aphan than abang nangdodun long. Anke sut arvi ta kejang. Anke hala camp aban adim si lutruk mati latum. Netum lutdunji pu ke netum nangphrung. Nangtum dam monda. Arve janglang sa, arve si kibin lang pon ta di kroikre dam. Nangtum aphan latum aphan thanlang. Amat itum abang ta dodun bor-idetlo hadi. Amatsi English pensi pine kipu hala pu gaonbura aphan diamond aphan abang. Amatsi arve ta jang yat ani hala ase ta pu abang. Tebok het pensi chingki ma lam su hoi son mati di. Mar dodun lo paka ke kita. Kipine nangtum rong pen isi ta alu tok nang pake alu chipi nang jak kai hui abang ya ridun long. Bai kopi alu abang ne chinine ya hen ta he. An lapen lo ma cha dak pen ne chevang thu ahut abang ke hala commando atum abang. Public atum aphan ke adap pen nangkangnek long mati. Pilo nangtum kolpis pen chot na ke. Pilo kam do nangtum. Pai hu nangkangnek long di adap pen an ta he. Amatsi aphi an abang ke. Pilo nangtum apdun arat nanglang ke. Bang Meghalaya adim le, ya le he. Amatsi nelitum arjudun longlok lo, ning thihak lo. Atke labangso a commando aphansi public atum abang ke ke-otpo. Amatsi halatum abang ta, atum alangtum a group lo he. Atum abang nangpudunlo, o la thang nangchinidunde akimi lang yat lang amatsi. La chini apotsi ningjedetlo, ya ko hi nangthandunlo, masi iba do thukli ko. Ini ke bang halatum anta akem pen aphrang chevang lang anta Meghalaya pu ningje lang pulo. Ning isi suni kangsi kem ke kephe damlo.